Ahivanga chu athina limchet ho le athilong ho vang chu video kan bol lou ding. Kikhopna mun ho le insung mi ho lim ho vang kan kap le le ho. Chuphat le amun kahin a, sun lang le kimanchahna ho kan kap jiji le. Tua hi kalhung jep nai hon poi, kalhun ding hon le. Ban ding le video khat kan kap be kit ding, aban kit kan kap kit ding. Kan kap be kit ding a, abang pa kan kap. Gari kiti la gari tam dan dan hi. Kalut ngam lou se. Pu Khomden hi IDPs relief camp, Lise Kanan veng muna ana um. Ana hi jeh chun houbung khat le veng khat, khosung khat tabanga um akihi jeh a chu. Tuni, Amolem nikho a hi, hung lhah lou ding, hung lou ding kagel a le, nom kasa thei poi. Lamkai lang ho a kon jong chun ima, relief camp lam hen lang houbung lam a kon jong le ima kahe poi. Ahinla keima mimal hina a, ngailutna jal a kahung ahin. A um ho thi le man te ho hung kihe jat teng le hin anom hih ve jingin. A insung mite ho, athi ho chu thukhat in athi ahitai. Ahinla a insung mi ho hin lunghemna ichan gei a thoh ding tam ti hi kaga ngaito jeh le khoh kasa in. Hijeh chun, i nampi uvin, i ga lai um jeh uvin Hatchungnung Pathen thangvahna i peuvin. Chujou tah le anina in, phat mantam tah, program a jihsa hihen, jih lou hijongle tampi um jongle, phat eipe conduct ho chungin jong kipa thu kahin seiyin. Tuni kho in, i pu pau, i pau khat dinga jong, ei Molem sanna chung uva hin, MLA pa hi akiphone in akihetsah in ahile, ama jong apuna mama jengin hung ding tin lunggel anei in, ahinla program hi langa hung a le khat lang aboi thei ding um jeh a chun, keima ma in phone in nahung ding, hiche che nahung lah ding ati jeh a chu, guhthim ma jong chu pi thei jeng ahin hijongle, lai chu ama jong chu neokhat chu, hichan a apu pa ngailutna te ho chu phondoh kinop jeh a chu hung kidingdoh ahin tin, vangsetna chung hijongle tulai gamsung imacha naham napha toh thei tampi um jongle akitoh jou lou vangin, khat le ni hi dal thei chan kidalna hin i pu pau jong hi tuni kho hin athusim akisei nei le apohnat jal a chu aman jong jo thei chan a hin dal ding tin hijongle hin dal jou te hijongle, aman, tunia, pu pa, aman eibeisan ta jongleu aum changin, chomcha khat, kam khat kam ni cha jongle neh thei ding tin, anchang bag khat toh, pon hap khat cha jongle, ana khu uvin atia ahin sei jeh a chun, chuchu kahin khu leu chuchu MLA pa dinga kacheinau hung hi pei pei ding tai. Tun pon chu hin choi leu kipa minte. Kipa umin, tahsa lama i lamkai a, chule nu le pa i nei u chu MLA pa hi. Kati. Hiche kah chun chomcha khat kei kahina hung kisei kati. Tuna thipa hi kei dinga kaselpi sungkon ahi. Ahivanga hilai um ve ti kahet lou e. Kani Nengdom chate lah a pasal lah anina ahi. Aman cha hijat ani. Chia program kavet ahile, achate, atute kamu ahile kati ajang a pi. Iti mihem hi a diuva pute hoiya um ti hetlou hi um. Ti hi lunggel kanei kha e. Ahivang kalha. Dalung laitah a chu, chilai um ahiu kei popo hen lang ahile. Pathen min loupi ding ga kisei lang ahile. Keiman, keima personal a kapoh anchang jong bag 80 kahop doh e. Sum a jong lakh 2 val kana chai e. Hiche a chu panna kila, ita katute um chu kahet ahile, kadon lou diam no. Kahet lou jeh a, non lhaset da uvin lang. Hiti ho ikihet them lou jeh u, phu le tu ikison to lou jeh u, hiti jong kasei nom in. Jongle tua pat a hi, nina het diu kanom ta. Nahet nom uva ahile kei hi tuin Konphe kacheng in, kapate, ka ute hi lhah lama cheng nalai uvin. Chule kanao khat hi Dimapur a um in khat hi Haolai khopi a cheng in. Hitia hi kum tin a kicheng thang ahi in. Kani chate ni hi uva ahivangin. Chule chun Hongngam le Thongngam hi athi ni chun kagal thei tapouvin. Kani Nengdom athi ni jong kagal thei tapouvin ahin. Anungin Thitui Boh kiti pa chu kanu toh kachim in kabol uvin. Tuni kho hi kamu ahile kalunggon alengin, neo lai, gollhang til lai a mapho a hung kihung jing lai ho kaga geldoh in. Hijongle hiche jouse chu thu chom hita in lang hile. Tuni kho a Hangmi Phungpi Union kahung kalson na pen u. Insunga pa gun, ahilouva ahile, doh thei, sah thei mi, ichan u hi, pamai kisa mama mai in, Pathen in, phung sung chang sunga damna eipeu hen lang, chuteng le tuni kho a thina changte jong. Ama um te hijongle, atouna mun, agena mun, adinna mun, alupna mun, akalsonna, akhoheina mun jouse, mun ong jouse Pathen in, alhagao theng thilbol theinan hin lo dim tahen, ti hi chomcha kasei ning, sei hilou kingaidam iti ve. President pa hung. Tujan in kum 3 vel in eidalha uvin. Hiche jeh chun ana he hihen lang ana helou hijongle, tuni nikho hin, chulai apute angailutna jal a ahin velna chunga, tuni hin kavetna le u le nao ho, muntin muntanga um, keiho dinga katute lam siu hihen lang, kanupa lam dol u hihen lang, chule, muntin gamtin a mapho a ana chen a ana hetpi, adehset in, ipi tam kahe doh in. Pu Thangjang ama jong, amaho loi khu veng langa cheng ho. Tu le cha ho tamtah nan jui uvin. Nahung keu hilouva hi, pon nan choi uva, chule, agalna sum le pai nan choi uva, tha le jung tamtah senga nahung u. Ingaito a le, nachung uva hin kipa thu kasei in chule, pastor pa hi jingkah pet chun ka phone hon a le phone hi ahithei mong mong tahih in. Ahile ilo ding tam ti chu ache ding la, ahahsa in kati hon in. Ahile na emo insung mi mama hin, kei a dinga, katupa, pastor pa, Lal, pastor Lal ka phone hon kit in. Aman akithou nailou hinte, pastor pa chu. Hijongle ken jong sei nange, ati hon in. Iti jongle gamsung tah in, pastor pa jong khamon asa hin na, program kagon den jing u hin na. Ahile ama jong boi lheh jongle tuna hiche ka upau, ipau, ipu, vui thei dinga hung na chunga jong pastor pa ahin, chule executive pu ama jong ahung in, chule mun dang danga pastor ho, upa ho, ahilou le haosa upa hen lang, tu le cha na u le nao hen lang, jin le vei a, Bolui lam hitale, Misao Lhaom lam hitale, Tuljang lam hitale, hita hi khutim khovei a, Tuikhamphai lam hilang, Vengnomphai lang, hoilai lam kalang a hijongle, nan delkhom soso uva, a um a nahung uva le, keiho apute an bel te diu jong kipa umin, kalung u jong among sumin, chun nangho jouse chunga hin kei jong atum beh in, apu hina kipa thu kahin sei hin tin, ama chunga hin sei ding tama tam ahin, kei sanga he hi tampi um ding ahin. Ama hi program jong chun aumna in, program hi vetna le, aphat ho jong akijih in, ama hi Singkap Mapho ana vel le ahin, sile phale ka u toh kichen jou hon a jong hi, hita hi mun chom a, houna ana toh a, ama mun chom a CNC mana la ahin. Ache le na hi houbung bila chena hi tuin ana lhoh a, hita tu kan thei tah hin kho na mang Pathen thu a kina mang. Chule pengthahna dihtah nei ana hi in, hichun ka kipapi in tuchung hin ka u nu ahin, insung mite, ka tute ho hijongle, na lunggim lou diu, na lungkham lou ding u, ama mi peng kha ahi. Hichun, ama bou ahung khatvei BP stroke a ahung lhu a pat na hi, alhu kichen behseh hi talou ahi. Hijongle hia chu, nung ama na helou jouva, nute, Kanan venga nute lamkai nu khan asei banga chu, doctor a jong chu, amani piong het behseh lou ahin, doctor a visit aga bol chu, alungthim a thilpha bol nom ahin na. Ama loipa toh kitho le, mi hin vet dinga chu sum hol dan a ahin mu kha u ahin. Hia chu, mi lungthim ahin. Hia hi im jong neilou, ama hi. Imacha it jong neilou. An u anao ding le, api apu dinga it momo neilou. Langa hin, apu neo iti ding ham ka u, kei noipa neo pen pa koma khu chang akikoi ahin. Ahivanga hi tua jong ahung lhun lhun a hi, chang akikoi jong ahet kei. Chule keiho hin, naote ho, chate ho sanga keinu cha jong hin kakhohsah hon in, kakideipi ji hon ahin. Nomtah hi tah hi, igol koma kakikoppi hon ji ahin. Vantah hi chang kalhohsah hon ama hi athi kon da ve khatvei ahung doh masa nang chu. Chang hi kapohsah halhoh halhoh kati ji hon ahin. Mi houlim nom ahin, ama hi mi thunung ahin. Nabol he tile bol. Che ho tile che, che lou jeng ahin. Hitabang mipha tom ngai tah, upa, ka unu sanga, kei jong kana inin, ka unu sanga, ka unu sopi ho ngailu, anaote jouse ngailu mi ahina chunga hin kei jong, ka inuvin, kapa mai kasah uve, ti chu thamai kan phona, time pass jong ibolna lai uva chu kahoulim hin tin. Hichu ka in ahi. Thi le na thuhgim beina a. Pha kikhel kit louna a chun. Ka in ding gotsa u. Khutna sah lou van in nom chu. Pontho, pontho te ka dam ha ka kile men. Na pu ka jao sa. Pathen le mihing chenna chu. Hichu ka in ahi. Thi le lungdon, lungdon na, lungdon beina. Khojin muthim beina. Ka mui ka lung kipah in ken. Chung khopa in nom chu. Khutna sah lou van in nom chu. Tucha ho lim kahung kap nahi ve, na pontho thei ve. Pontho ve. Khutna sah lou van in nom chu. Gotsa um kei dinga. Pathen le mitheng chenna chu. Hichu ka in ahi. Thi le lungjin lungdon beina. Khojin muthim beina. Ka mui ka lung kipah in ken. Chungkhuba in nom chung. Khutna sah lou van in nom chung. Amang cha, mi tu pa ha bon ki pol ta. Ana ka mu lou sila. Pon tho, pon tho. Tuni kimanchahna diu program thangpi khat kondohna khat hin nei inge. Le tu Khomlet Lukho Builimna kin gon amun, Kulet Khomlet in aphat 11 CM kiti ahin, pungkah khat ihin suchul un, tuhin 12 a ina pat diu hin tin. Tuni khu a kin thempu a ipanpi diu Pastor Khupminlal Chongloi, Churachandpur Gambih. Ka sei nom in ti dan te kho poi. Ning te le sei hen ta ngai nom le. Di don te ta ni khu da la ni hoi ta ji in. Houbung an di te le program sem di ji ngai ji ji sun. Tua phan jouse Pathen khut a vapsah nei jinge. Ka kipah uve, ka Pa atheng achungnung pen. Tuni nikho hi ahi ding lom tah jeh a vannoi leiset a mihem te ho hi khat khat na hi na gam ka lhun lou nikho chang lhung tan, hijeh a MC Molkho sunga jong ka upa hi tuni nikho ama nikho ahi tan, hiche nikho chu hi keiho in mi hinkho hi ka tu thei pouvin, phat dungjuiya um ahi tah jeh in tua hi hiche ama hinkho hi akijah ahi tan, mi hina chu lhanmol a vuilimna kan gotna uva hin ka toh ding jouse hi le atong ding ho jouse hi nangma khut a hin kivopsa na pan, na phattheibohna ngaisah a, Pakai Jesu mina kahung tao e. Amen. Amasapen in tuna i dalha pau. Loi khat dinga pu hin tin, loi khat a pa hin tin, loi khat a u hin tin. Kei dinga ka u ahin na. Ka u khom le ngailu a hung kalsong jouse alen pen a pan neo pen chun nabonchauvin ka lemnau le ka jana salam hin bol e. Dana chung hijongle kipa um e ti ding, kei dingin kipa um e tina chu ka tupa vui thei dinga ka hum jeh in ka kipah e. Ahin, thusei them vang kahi pon na. Chop le jil a kahin sei ding angai ho na them uvin la. Ka tupa hi ka tina chu ama anu hi ka pu naote hi numei thum ana hi. Alen pen nu chu dampi a jinu in chanei lou in ana bei tan. Abana hi tuna i dalha pau nu ahi, ka ni Nengdom ahi. Anoiya chu ka ni Nengkhongai ahin, Lalampi chu. Keiho khoa nidang lai haosa na pu Jamkhosei nu chu Nengkhongai chu. Ama noiya ahi. Ucha thum lah chun amaho, ama hi. Amaho hi hoilang la chom le le ham la ka hepon. Kei kho het masang ahin na. Lha um a na cheng uva ka ni nu toh tung na kicheng a. Ka het dan a kan sei na. Akichen jou a chu, mapho chung a chu chingkap na ti na. Chingkap a chu na cheng uva, achingkap chu, akhomang ding tabang ahi phat na chu mapho a hung seng lou, mapho a na cheng uva. Amaho hi ka nite ahi ti chu kana hen, ahivanga hiche lai khang a chu phone la umlou na. Mapho lam hin jot ding chu sum le pai hahsa, kijon theilou, kigomto theilou. Hitabang a chu hinkho ana kiman lai jin, ka neo lai, ka mang bang ka hen na. 63 ham, 64 ham kum chun ka pa hin ka ni nu chu sa athan. Hiche ni chun tuna i dalha pau ka u khom le ama hung kit lou. A upa ka u khom ngam chu hoi. Ka neo lai vang chu ka haipon ka hen. Ahung in ka pan vohcha khat, ka ni nu chu sa athan. Sa atha vang ka ni nu hung chu mapho a um. hung lou ahi. Hijongle sa than, ale Kau Khong Ngam chun, aso ni jeh a chu thului kan phu, kan sei. Ale, amaho ka tute hi vanga hi, ama ji hi koi ham chu kana hepon. Chai jan mo ken helou. Ajeh chu apute koma hung lut khalou. Keiho jong la hung theilou, ama hung theilou, agam la che da, sum hahsat lai jeh a chu. Tu khang a hi, gari kinei ta na, viu tai la kilhung thei ta chu. Chulai chu, Nongdam na na hung kil, Nongdam pan a kenga kiche, Molvom kile ba panga che, Mapho kholai hung kival. Ajeh chu kahetna chu 1975 kum a Mapho a kahung chu. Hiche nia chu kahet chu kenga, Nongdam a pan a kenga lam kijotna. Amol lang hung kijotna, kile pha, Mapho kholai kakisuh. 1975 kum a kahung pha jeh chu kahe. Phalou leng kahe lou ding nalai chu. Tobanga chu kigamla hiuvin. Kihe, itute hi vanga la kihelou. Ahivang Meitei gal a um phat chun. Nikhat hi in a hin kei toh kapa toh kana um ham. Sun khat hi hoilang kon kon a achangsen a hung valut in. Houpi thei jong hitalou. Ale, ahung sen, kahung gal jam uve ahung ti. Ale, hoiya na um ham kati le, Semol a, katupa u. Hoilai ho kati le, iseipi. Chepha chu kei Changsal a kalut in, Changbor hat kam, ka gari kahin heng in, van kahung tha. Hiche insunga katunpi a kadalhan. Katu le thum kum a, 64 kum a, kei kaneo nalai. Chulai a, ahung uva kapan vohcha tha chu kahai lou kei. Hiche tun kakihoupi a, kasei le, hina chu anti kei. Mi amang, kum 90 lang a hung hi phat a khu, alhou bou kichim talou na. Ima jouse ahai gam tau. Hijongle, kihetdoh la kahin sei na. Pute nasa lou ham ti le la hung holdoh thei kit lou kipa um. Ahivanga chu la, ati la hoilang gei ham kihe talou. Ama bou chu ama hol a, ami mo pen ati tu Thongngam chu. Katupa Thongngam chu. Thongngam chu ka in a khu kum ijat hung cheng ham. Amit mo vanga chu pute angailut dan chu. Ahinla, boi laitah a thi ahi jeh chu ken kagal thei tapon akhoh thei jeng. Ahivang tuna kasei nom chu. Tua ho achate ijat ham ken kahepoi. Mo jong anei tu, tu jong gollhang nei ta kahepoi. Hijongle, kiphalam lou a pu, athipa pute in ahung lut u chu ken la, ana nodoh sam pong kating na. Kimuto thei dan dan a kihoulim thei dan a kihou. Aphatna khat hung um. Inja kanaovin, Hangmi Phungpi secretary pan, hichu kei kasang thumna pa hin na, kanao. Hijongle tunin keiho, apute ho. Kadam nalai uvin, kapa jong adam nalai in, kanu vang ida tan. Pasal li kahin ko, pasal ucha li kahin, kali uvin kadam nalai. Kei len pen kahin, adang se chu kanu jong ngen ahin na. Thum vang hi Lamka sunga khat vang Dimapur a um in na. Phaipi jong. Hichun ahet lou ding jeh a chu aban ban a kahin sei na. Tuna jong hi pasal la neo pen pa chu amaho jong abenu jan hi athi jeh chun amaho tuna hi thi umna nei jeh a ama jong jao thei lou hin tin. Haolai khopi a um ahin na, neo alhum pen pa chu. Seikhel seival tamtah um maithei. Hijongle kasei seival ho chu Pathen min kingaidam utin. Katupa pa, ka upa, Khomlet hi. Khomlet Lungdamsa hi. Keima pupa ngen tunin navui theina ding phalna kape tai. Chule adalhah, achate, atute jouse Pathen in hin vengin tin, phattheina chikim hin pe hen lang, atoh tham a vangphatna hung chang hen lang. Pathen malsomna amaho chunga, abonchau chunga hin pe tahen. Ti chu kei apupan kavangbohna thei chan chu hichan chu hihen lang. Ithupi pen a neiho Saipikhup in hung kating, ti chu keima phat chen in tante, kasei keu kasei val um le Pathen min kingaidam iti ve. Kipa umin, tuni Pastor pu ahin, upa pu ahin, kina bana Kuzip Khovei, upa ho ahilouleh, Hausa ahin, nu le pa, pi le pu ahin. Na ngailut jeh uva tunia hi, hiche khosunga, kei dia ka gam ama, na nikho thao ran sen uva, ahilou le, sum le pai tumpun ho vel ran choi uva, mission noi nang thu ka gel a, na ngailut nau sang e ti, hiche in ken jong, khosung thakhel in, ka kipana chung chia kan sei ni e. Thing ke nga chi hi, kiluna dung banga, khosung mi in ka dan u chi. VA, adia VA, au thu tiang ka kithopi na thei pen hi, ti chu ka sei tin. Chuti kilhon chun achaina, VA. Mang boy, o mang. Mun kan pu le, chu kio a dinga, Mang. Chu ma dinga, khosung ka bol tina, atohna chu hi jing e, ti ka sei tin. Sei thiam le kingaidam u tin. Ma bang ho. Tun VA ho in, pon kung ka ting kio phat le chu tante. Che ko ya ho. Che ko ya ham. Ale, bolpi thei ima kinei tapon. Ama hi an sei ma bang chun. Jong le tuni nikho hi nei dang ngai se se, pana ka le nai se, ka le nai se. Bolpi thei kanei pouvin, pate kilonna dungjui chun, tumpun kana kan tum chu. Tumpun a pate. Tunia kon khat na dinga ipu ahin, ipau ahin, aman Pathen thutep dungjui khat in khote ti chu, GMS board chago kithulhuhna chu kihon jong, pu pau chunga tumpun khat ka hung ding hi chu phat chu kihon ding ahi. Amen ti di mai jing in tin, tuni nikho hin insunga china manna um jing ta jongle Pathen in akhohsah ahilou le angailu a. Aban khanglai hon kan jui pei pei diu ahi. Aban a hin kho ding hoi khanglai ho, houbung mi, mi na jal a ngai, na jal a ngai, kho ding hi kan. Leiset hinkho, achaina nikho a, hitabang phat pha eimusah u amasan, Hatchungnung Pa Pathen chu thangvahna kahin pen. Chule, mi hijat hi toh ding tham ding helou banga hijat hon hung up uva, keiho insung mitsim khojin nia, nei lunghempina chung uva, nangho jal in, kakipah lheh jengin amasan Pathen kathangvah, ani nan Pathen kathangvah kit nahi. Chuteng le, asei bang chun, conductor pan asei bang chun, kino behseh a pu ting. Kapu te a dinga hi, ama hi akichaina mong mong ahitan. Kapu khat hi, Saiwa chen lai in 1965 kum chun NSCN-IM hon nei phapi. Aban ban in hung kichai, hung kichai nai le. Ama jong hi, hilai a kivui dinga jong na kigel kha lou mai thei. Maphou a khonom tah a kivui dinga hi, Maphou a khon khosa hi. Ahinla hetman louvin gal le tol in nei phat in, genthei hesoh tah in, ilubu in jampi uvin ahile. Tuni in, insung u, ikhosung uva hin ama akivui thei ding tah jeh hin, hilai kho na tungdoh a na semdoh. Chapang cha hijongle, haosapi le haosapu, kilom tah a lhan eibolpi uva. Ama vuina ding, mun lemchang cha eipeh jeh hin amani chunga jong kakipah in, Pathen in phattheiboh hon hen lang, nampi sung le phung sunga dingin jong haosa len le haosa pha, gampi, Gammang le thingpi songpi in sajing hun han ti jong chu amani chunga neokhat kan phondoh ahin tin. Ajeh chu nachate natute hi kalhasam lheh jeng uvin, nachunga hi imacha thilpha jong kabol jou pouvin, neh thei chah thei jong, neh tui chah tui jong kape jou pouvin. Chuho jeh hin lhasetna nei louvin, nache teng le nasopite ho, thum le li ho toh nakisuhto uva, ana chesa, nagol ngai cheng ho toh nakisuhto teng ule, nampi ding le insung ding, khosung dinga hi, i Pau Jesu koma nahung tao ding chu kan vailhahna nom ahin, insunga kasuhkhel u, kabolkhel jouseu nei ngaidam uvin ti chu thupatna kan sei hin tin. Keiho hi hung kichom sei jet ta ding lang. Kapu, Khongam le Khomlet hi ana peng khom ahi. Amani pa chu Pu Lhunthong ana hi. Pu Lhunthong pa chu Pu Semkhom ana hi kit. Pu Semkhom, Pu Lhunthong pa chu Pu Leolhun ana hin. Pu Leolhun pa chu Pu Semkhom ana hin. Pu Semkhom pa chu Pu Housem ana hi. Pu Housem le Pu Houngam hi ana peng khom ahin. Kahung kikhenna hi asot lheh vanga, akipun lou jeh ahi. Hitia hi insung khat tabang banga hung pun to peh nalai ahi. Ahile, kapu Houngam le kapu Housem hi, amani hi, vakhutui banga ana peng hun a, kapu Houngam hi mi upa ana hi a, ajeh chu eimite phung sutna hi numei ajao behseh pon Israel te bangin. Hiche, amani apa chu Pu Houliu ana hi in. Keiho hin Lukho sunga hi lenglim kapoh u ahi ti chu kaphondoh nom ahi. Hichu hin tin, asiteng le. Chuvang hi chinphan kapo jou pon. Hin simlhah thong kating mipi hon ngah la hi vinang. Hiche hi kin, keima chama jong kakihet ahipon. Kapu Holpao hin eina seipeh ho thusim kahin sei ahi bouve. Kapu Holpao hi ana khoh dan dan chu min Holkon ati ahi. Ipi dinga ham itia le, thu chu adih lou a le nom lou mong mong chu. Chua chu min Holkon ana sah u ahi. Hiche hi, eiho, khul a ihung pengdoh u. Nakhul pen lau nan kichin ding tin, kin kasah thei lou ta chu ta hi. Kasah thei lou a chu, athuchang hi jong le hin simdoh in kating, ama jong kum 80 val jen ahi jeh chun meipum kikap jou hih jong le, thuchang chu hin simdoh. Javaiphei lai a. Kahang e, hangmi mihem lupa chapa. Kei bou lojang kathang e, ha ha ha, ta meithal khat kap. Chunin eichoi e, laikep pha vang eichoi e. Kajon eichoi e, namchem pha vang eichoi e. Namtin Javaiphei lai a. Lupa chapa kei bou lojang kathang e. Chang hi ha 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 ta ngil kit na meithal kap kit di dan ahin. Pupa kaso molang e, sangtha semlu kin na e, laitha semlu kin na e, namtin Javaiphei lai a. Kei bou lojang kathang e, lupa chapa kei bou lojang kathang e, ti ha ha cha cha e. Hiche hi, ikhul kon nauva, tehse hon ahin chin to peh u. Ipi ti sei le ham, thusim tabang, han la, chon la, tan tin. Hichu kin keima chama kahin kisei ahipon. Kapu hin athi ding kon ana kihetna hi. Thusim ho hi, phatpi na seipeh a, kana kijihdoh ahin. Akijihdoh jouse chu Meitei ten kichepna anei ta chu. Tua hi kingol ta chu. Ahi chu jong hi ipi le le ham tile. Phone ana kinei kha jeh a, phone a kana kikapdoh. Phone a kana kikapdoh a, ni ngai kana kisep sep le. Hiche ho themcha khat hi ana um kha hin. Hiche chu hin tin. Kakipah thei jeng e. Hiche ho jouse nei ngaidam uva, tunia kapa vui lim thei dinga, sakeng Nei khaipi uva, nei phalpi jeh uvin pute chunga kipa thu kahin sei e. Ajeh chu kapa, kapu a kona, kapa hin, chapa lenpen ahin, Pu Gaophatlei le Misao insung ahin jon jou kei u hin, khang thum chan na ahin jon u hin, hia chu tabang in sukhel jong leu na ngaidam diu ahi ti chu kakinepna ahi e. Chu ama jong kihatsah hitan tin thum jen kijon phat na chu, chu puten hethem u chu kakipah uve. Chutah le, Simul khosunga cheng haosa upa, chutah le houbung mite ho, khosung mite ho, galjam jou a chulai a hi, hilou ahile, nungjam a min hung kipe jongle, lai a um nom in kapa jong hi, hinla, chulai a um le tong thei tham thei lou hita, hia chu neh le chah aboi ding jeh le relief camp a ta chu kanu toh, tunu toh hita um u hin, in jong kive thei pon. Jongle tunia thina man nan tu chungchang a nahon, ahitia cheng, ahilou le houbung sung department bung hoi jongle, phatah a panla bang banga, chomvet lou hela, achunga thilpha nabol nau chunga hin, khomite hin, chule houbung mite, nabon uva chunga kipa thu kahin sei. Chukit le, Kanan venga ECA houbung mite jong hin, nasatah in aboipi uvin, relief camp a um ho hi. Adeh in kanu le kapa hin veise hin, atunu toh hita kimo koi dan ahin, amahon aboina hahsa nei jousea, ave uvin in jong kive jou pon. Keiho insunga chapa, Paotinsat toh amu khom u le, hita chu aman aboina hi, ana vet le le hita hi, kidon thei lou ahin. Hijeh hin, chan geiya hin boipi a, Kanan venga ECA houbung mite, chule khomite ho jong, chung uva kipa thu kahin seiyin, in lam jong louvin, ka insung miten, ahung kalsong jousen, kam khat khat cha lhai diuvin ankong kisemin, lungset tah in nabonchauvin, hiche kapa kosana ti tau hitin, kapa chunga kabol thei sun u, kin kichaina hi nei upi uvin tia mipi ho koma kahung tau hi kakipah e. Tilouvin, chomkhat hin mangin kati. Ka u teni chu ahile, Nkhan Khodol a chu amanin asei in tan tua hi, kapan ama chu ate la hin, la ding alhumpi in kahin. Seilou ding kanom hih in na, seithei lou hijongle. Adang kipa thu ima jouse chu ka u teni ahin sei hitan, tua kin kasei ding, adamona chunga case hi, nia kaseidoh nom ahi in na. Ama hi BP stroke ana hi in, BP stroke a kipui le doctor hon angap lou phat uva khatvei a hung kipuidoh ahi. Ahile, ajouva sei banga chu hung kipuidoh ahin, hung kipuidoh jouva relief camp a, ahung patdoh phat na hi kinungpui ahi. Relief camp ho jong abui abui diu ahi. Hijongle amahon chan ham khat in panpi thei chan in panpi uvin, akiladoh toh, achiu toh, langa um toh ahi jeh in, ahethem lou um a i um diu ahi. Ajeh chu Simul a citizenship kilah vang neilou genthei te kia chu relief camp a um kit lou a jong la hah kit hin na. Hiti ho jeh a relief camp a kiumsah langa hi ipute kibel a, sei bang tuni tabang kin le dong a ki ipute bel a la iding a ipu jang hi. Ahilou le ipute ngailutna, ahilou le tuten pute kibelna ti ho tabang a chu khankho a na kijun ahi. Kasei banga chu, eiva regular la kium dinga le chun, hung galjam relief camp a, hung galjam ni, neilou genthei kiha chu relief camp a kium lou le chun lai a chu, hung hahsa jep ahi jeh a chu, tuna hin, mat thei mat mo a hung kiman tabang ahi jeh a chu, mipi nan hethem diu, ama hi, relief camp hung lhun a pat na hi, kapa hi kei hetna jong mi damthei ana hi, adammona behseh kahet lou ahi. Ahivanga BP hung bui a pat na hi, neo khat khat hung chi suhsuh hi. Khatvei BP stroke a, ihet jou kei deu toh jong khopum in. Test jouse kabol uva hi ama hi a brain fail ahi na. A brain hi, a BP stroke hi, a brain a chu, a brain beh hi ti dung khat hi, aka ti da hilou la, fail ti da ham. Hiche bui ahi, hiche hung bui a pat na memory jouse loss a, thu idoh jong le hithei talou, ajung aja chom a lei jong kile talou ahi na. Ahi chu athem them a aman jong ana sei banga chu hitia hung um ding, alang hung chat thei lou ding, hung sot chan a chu, ahi, ahin, ti sei da, adam thei nung lhasam cheh cheh ding ahi ati. Kavet nai le, in doctor pun asei banga chu, jan ni khat bini a chu, hung hai nom dom in, akhut hoi hung chat hin. Ahivang achat lah dinga chu, jet lang bou hi chat na, vei lang hi chat lou hitan na. Chuchu, kan vena doctor pun asei pen ti ahin. Ama hi chan be thei jong hitalou, brain fail kiti chu, hoilai chu jong le chun, thil hahsa hitai ni tipi a chu. Sunday nia in phone u le emergency kiti mai le. Kidal phalal ding liu a ko in phone u le cha chu, lang hung kilhut ahin, lang hung kilhut na. Kei kana kinepna chu ahile, kachapa Johnson hung lhun na le chun, hospital a kipui nalai le ti hi kei kana kigel nalai ahin. Ahinla iminpi le masa in doctor in hitia thu ana seisan, chomkhat beu hitin chua chu ahai nalai le, doctor la pui nge kipui hen ti hi kana kinepna ahinla, jan lhai in aman ana dalha tauvin, aman dalhahna chung uva, mipi ahung kikhom jouse, ahilou le ana hethem lou jousen, ina het diuva, ahilou insung hahsat genthei a hichan kitoh ahi, ahilou le, dammona hichan ahi ti chu mipi het dinga, seilou di kanop lou jeh a chu kahin seidoh ahin tin, kahin seina chu hiche chu, kasei kilom le kingaidam ute. Singkah ma houbung lamkai masa loi ana hijeh in houbung miten pontom ahin thot uvin ti chu hin kho ding e. Kipa umin, insung mite langa konin thum in houlimna ahin nei jun, amaho chunga kipa thu kahin phongin ahi. Tuhin, phat ma kona pukhom le vailhahna kin a, Pathen in loupi tah a ama lenggam natong ana leiset hinkho kichai a, chunglam a um ta dinga Pathen in ahinkho nape hi, insung miten kakipah e tiu hi, na dihmo poi. Kei jong kapa thi a hi kakipah e katin kipa thu kasei na ti ipi kasei ham. 1987 ahitan, ucha 13 lah a 10na kahin. Hichun, adang ho umlou jeh chun, kapa lung chun chun kipa thu kasei. Ahung ho jouse chung jong kipa thu kasei in, chuteng le, insung mite kapa chung jong kipa thu kasei in. Ahinla chu kakipah e katina pen hi ipi ham tile, kapa hi mi genthei ana hi, lou bol mi ana hi. Hichun gentheina tamtah ana thoh a, gammang lah ana satna, chule vadung lah nga ana mana, gentheina tamtah ana um jongle, hiche muna chun aman ana honpi a. Tuna leiset hinkho kichai MC Molvang khoa, hitobang tehse it um tah, ngai um tah, vuilim thei dinga ipui pau Pathen min kathangvah u ahi. Pakai hiche thina hi hou kathumpi e. Hichun kavangphatnau hi, kathi u jongle thoukit ding kahi jeh uvin, Hallelujah, namin kathangvah jo uve. Tuni hin lhanmun a thoukit ta dingin kapu khom le kahin vailhah uvin. Pastor pa, Pastor Khupmin ahin kin alah ding jeh in, hilai mun a chun Pastor pa dinpi a umpi din nakhut a kahin lhan e. Kasetnau ngaidam dingin Pakai Jesu min in kon katao u ahi. Amen. Hi abana, ana ijotna diuva cross hi Upa James a uvin putpi ding tin, chu pen le Pastor pa le khopu toh kilhon diu, anunga hi gollhang hon alung aput diu ahi. Amen, amen. Sin ding, chutah le, Kimin bol sa ai. Kalang ho vet ni. Anam hata yo plek ni to tio. Mihem khat jeh a thina umdoh bangin, mihem khat jeh in thina a konin thokitna umdoh tan. Adam sunga pen mi jousen athi lon. Hitabanga chu Christa sunga bung li pite kinepna bei mi ho banga na um louna diuvin, aimamilte thudol helouva na um diu kanom pouve. Ijeh inem itile Jesu athi a athodoh kit itahsan jeh un, Jesu tahsan a imumilte chu Pathen in ama toh ahin pui kit ding jong itahsan ui. Hiche hi Pakai thusah a kona kaseipeh nahiuve. Ipi jeh inem itile Pakai hung kit ni geija eiho ahinga kidalha chengse hi, itin ama jongle aimumilte sanga masa jo lou ding ihiuve. Christa jal a thisa chengse thoudoh masa diu ahi. Joutah le eiho ahin nalai amo chengse hi, amaho chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meilom a ikitol to diu ahi. Hitia chu imatih chan a Pakai toh iumkhom jing diu ahitai. Pathen in thutheng isimdoh nahou, athuneipa in eiho jouse a dingin avelin phatthei eiboh peh kit hen lang. Pathen lekhabu theng isimdoh nauva chu imu uva chun, Adam masa, thusim cha Pathen chate i vangpha uve, Pathen thangvah na i pe uve ahi. Bible sunga i hin simdoh dungjui uva chun, ahimumin te ho thudol, Pakai le Pathen le ka Pathen na i mu uvin. Hiche lai a hin, ahimu i ti ahile Bible hi. Vale, ani bo khat. Lai nan pa ta na pa la li ta lai. Kai tan an kapi mong mong e. Kan lha deu. Kim lang hin veo khat ve. Lang hin veo. Za thui lo. Dun, hei bolo. Mang, hei bolo. Ni ba. Kali ni sot tong kali. Lolhing e, lolhing e, cameraman pa.